Dylsai fod reit glir o'r cychwyn a fyddwch chi'n mwynhau Alien Isolation a'i peidio? Cwestiwn 1. Ydych chi'n fan o'r ffilm Alien? Cwestiwn 2. Sut fysach chi'n teimlo tasa'r ffilm yna yn hytrach na bod yn awr a hanner o hyd yn para mwy nag 20 awr? O, ydych chi ddim jyst yn gwatchad y ffilm, ydych chi yn y ffilm, yn cuddio mewn loceri a tu nôl i focsys, bob un eiliad yn brawf o'ch nerfa. Fydd yr alien yn neidio allan o fent yn y to, yn cuddio rownd y gornel nesa, neu fyddwch chi jyst yn troi eich hun ar dan efo Molotov cocktail? Dros 20 awr, cofiwch. Swn i fatha hwyl? Peth ydy na i ddeud o'r cychwyn mod i'n licio Alien Isolation, eitha lot dyd y gwir, ond dio ddim yn hwyl yn ystyr traddodiadol y gair. Profiad ydy hwn, wedi gynllunio eich gwneud chi deimlo'n anghynnes drwy'r amser, fel un o'r haunted houses na sy'n popi fyny rhwng Calan Gaea, neu raglen Tomo ar Radio Cymru. A dydy hyn ddim yn gliriach nac ar ddechrau'r gêm, cyn i chi gael unrhyw fath o arf gwell na spannar, cyn i'r alien ymddangos hyd yn oed, mae'n rhaid i chi weithio'ch ffordd drwy stafell o ryw 5 neu 6 o bobl sy'n ar ôl eich gwaed chi. Ac er ei bod yn gollwng gynna pan dach chi'n ei cymryd nhw lawr, allwch chi ddim i pigo nhw fyny am ryw reswm, a newch chi farw fel canlyniad. Lot. Ddim yn fy nghoelio i? Ac ar ôl hwnna i gyd mae'r alien yn landio wrth gwrs, a does na ddim profiad mwy brawychus yn yr holl gêm na'r tro cyntaf i chi ddelio efo, neu hi, o gwmpas coridor a gweidlyd yr orsaf ofod Sevastopol. Ac mae'r darn yma hefyd dipyn bach ar yr ochr anodd. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Gêm ddidrigaredd. Gêm mor ddidrigaredd mae'n bygwch i'ch troi chi ffwrdd ar adega. Peth da felly bod y stori'n eich llusgo chi nôl i mewn. Yn chwarae rhan Amanda Ripley, merch Ellen Ripley o'r ffilmiau, yn y cyfnod rhwng Alien ac Aliens pan oedd hi'n lolian o gwmpas y gofod mewn cwsg cryogenic, dach chi ar daith i ddarganfod be ddigwyddodd eich mam yn delio efo cast o gymeriadau fysa'n teimlo'n gartrefol iawn mewn unrhyw B-movie gwerthu halen. Mae yna amryw o droion yn y gynffon, ac i ddeud y gwir, ella bod yna dipyn bach gormod. Dyma fersiwn y byd gema o'r ffilm Return of the King, lle mae'r holl beth yn gorffan mewn ffordd dramatic a boddhaol, ac yna'n cychwyn eto. Ac yna'n gorffan mewn ffordd chydig llai boddhaol, ac yna'n cychwyn eto. Ac yna'n gorffan. Ac yna'n cychwyn. Dach chi yn blino ar y peth erbyn y diwedd, mae'n wir, ac i rwbio halan i mewn i'r briw, dydy diwedd go iawn y gêm ddim yn cael pen y mwdl mewn unrhyw ffordd, ac i weld yn bodoli jyst mwyn paratoi'r ffordd ar gyfer gêm arall. Ond dwi'n edrych ymlaen at chwarae'r gêm yna gweitha bob dim, ar ôl dipyn bach o frec o le. Ac ella bod chi'n gwtchad y fideo yma ddim yn siŵr iawn pam, achos dio ddim yn edrych fel y peth mwy cyffroes i rwyd. Wel, mae'n rhaid i chi ddeall bod Alien Isolation yn ymarfer mewn cynildeb ac mewn dal pethau nôl. Dim gêm FPS fel Call of Duty ydy hon, ond gêm survival horror, yn dilyn olion traed pethau fel Resident Evil. Felly mae yna fotwm i redeg, ond fyddwch chi byth eisiau iwsio fo, achos bod hwnna'n denu'r alien. Mae gendych chi lond eich breichiau o arfa, ond o'n i bai am y taflwr fflama bach nifty yma, di'r un ohonyn nhw'n gwneud dim i'r alien, o'n i bai mi gwneud i'n flin. Cynildeb, amynedd, dyna be ydych chi angen i lwyddo fo yma. Mae yna ddarn yng nghanol y gêm lle mae'r alien yn diflannu am sbel a'r bygythiad mawr arall, byddin o android sydd wedi mynd yn wallgo yn llenwi'r bwlch. Mae'r darn yma yn taflu popeth ydych chi wedi ddysgu cyn hynny i'r neilltu ac yn gadael i chi fyw eich ffantasia gym-ho wrth i chi saethu nhw yn y pen, taflu ffrwydrad electronig i'w canol nhw, i rhoi nhw ar dan, weithiau gyd ar unwaith.
Mae'n benderfyniad doeth iawn gan Creative Assembly, datblygwyr y gêm, i gynnwys y darn yma, achos pan mae'r Alien yn ail-ymddangos, a come on, di hwnna ddim yn spoiler, enw'r gêm ydi Alien Isolation, da chi'n gwybod bod hi am ail-ymddangos. Da chi'n edrych ar y profiad efo llygad ffres, ac yn barod ar gyfer rownd 2. Ar ben hyn i gyd, mae rhai pecynau o'r gêm yn cynnig cwpl o ddarna bach extra, lle allwch chi ail-greu digwyddiadau'r ffilm cyntaf, efo Sigourney Weaver a'r cast greiddiol a phob dim. Yn anffodus, y ffaith ei bod nhw wedi cael y cast yn ôl efo'i gilydd ydy'r peth mwyaf sylweddol am y darn yma. Maen nhw'n fyr, does na ddim lot yma dych chi ddim wedi wneud yn y prif gêm yn barod, ac maen nhw'n llawn bugs. A dim y facehuggers bach dychrynllyd na dwi'n feddwl. Hanner yr amser o'n i chwarae nath yr Alien ddim boddran troi fyny. Wel, yr ast fawr ddifannars. It's here, okay? It's up to you now. Na, y prif gêm ydy'r boi. Stwff perffaith yn ystod mis Hydref glawiog fel hyn, noson Calan Gaeaf yn cnocio wrth y drws. Newch chi neidio mewn braw, newch chi regu at y sgrin, taflu'r controller ar draws y stafell ar ôl cael eich lladd ar mae'r ugeinfed tro mewn 5 munud, ond dydy rhain ddim yn bethau drwg. Gêm arswyd ydi o, ac fel ddydys i ar y cychwyn, da chi unau'n hapus efo hwnna, neu ddim. Dwi wrth fy modd. Felly rhowch go i Alien Isolation. Os na da chi, yn ofn, yn gachgi, yn fabi mam.